Квез салам алейкум виридаз. Квез къенин югъ мубаракрай. Бахтар хьуй, шадвал хьуй кӀвале. Квез аквазва, последний вахтара райондин руководстводи гьикӀ внимание гузва спортдиз. Къе чна тухузва хьи турнир по мини-футболу среди образовательных учреждений Сулейман-Стальского района, приуроченный к 50-летию детско-юношеской спортивной школы номер 1. Квез къенин югъ тебрик авун патахъай, квез пожелать авун агалкьунар атанва чаз начальник управления образования Сулейман-Стальского района Шихбабаев Гусейн Рабидинович. Заз гьадаз са гаф гуз кӀанзава квез тебрикдай. Гьуьрметлу жегьил чи спортсменар, тренерар ва атанвай мугьманар. Ихтиярсуз заз къе и жегьилрин, жаванрин спортивный школадин 50 йисаз бахшнавай мини-футболдай районный турнир чи районный администрациядин кьиле Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович аваз, вири структурный подразделениедин патай, гьакӀ жуван патай квез мубарак ийиз. Дугъриданни, ина винидихъ лагьайвал, квез аквазва, эхиримжи вахтара жуьреба-жуьре программайра, проектра иштирак авун себеб яз, мергьяметлу инсанрин куьмек яз чи районда эцигзава арадал атанвай спортивный сооруженияр, комплексар, мини-футбольный полеяр ва площадкаяр. Ибур вири чи аялар куь патал, гележег патал язва. Заз квез виридаз чандин сагъвал хьана, кӀелуна ва спортда чӀехи агалкьунар хьана кӀанзава. Ина винидихъ лагьайвал, мад сеферда квез хъсан играяр хьуй, гъалиб хьуй викӀегьди. Сагърай куьн. Гаф гузва замдиректора спорткомитета Сулейман-Стальского района Абдулмеджидов Чингизаз. Салам алейкум. В первую очередь, чи спорткомитетдин патай, чи кьиле авай директордин Надир Низамиевичан патай мубарак ийиз кӀанзава руководстводиз, тренерский персоналдиз детско-юношеской спортивной школы номер 1. Генани агалкьунар хьурай, чи аялрихъ викӀегьвал хьуй, еке результатар хьуй. Тем более квез чизва виридаз, и йисалай Минспортди еке внимание гузвайди исятда по развитию футбола в Дагестане во главе Будун Будунов аваз. ГьакӀ им чаз исятда последний муьжуьд-кӀуьд вацран къене уже ругуд то ли ирид лагьай турнир хьанва уже по футболу. ГьакӀ им, гадаяр, квехъ агалкьунар хьуй, викӀегь хьуй, в первую очередь диде-бубадиз внимание це. Тарсар хъсан кӀела, спортдал заниматься хьухь, чӀуру кӀвалахдикай яргъа хьухь, куь тренерриз яб це. Инал лагьайвал, гъалиб хьуй викӀегьбур, чан сагърай. Къенин турнирда иштиракзава 10 командади, къугъвада по олимпийской системе с выбыванием. Квез виридаз агалкьунар хьуй, кӀвале бахтар, шадвал хьуй. Так, справа команда Куркент, слева Цмур. Приветствую команду. Команда Цмур, наш салам! Команда Куркент, наш салам! Капитаны подошли. Порядок икӀ авайди. Отдай пас. Мамеда. Мамед, великий Мамед. Ибрагимов. Ай, что, красавчик. Пошёл, пошёл. Инихъ ша штрафной. Кьулухъ, кьулухъ. Пошёл, Джамал, пошёл. Алад, алад, Нура. Кьведихъ мехруз, кьведихъ исиз. Виноват, виноват. Играет команда Герейханова 1 и команда Касумкент. Приветствую команду. Команда Герейханова 1. Наш салам! Команда Касумкент. Наш салам! Так, правила чиз гадар виридаз. Играем по правилам, по свистку и до свистка. Без грубостей, в рамках правил. Подходу гьуьрметдалди, взаимоуважение обязательно хьана кӀанзава. Так, исятда кьуд жребий. Вообще, вот это вот. Зо, зо, зо. Ещё раз, ещё раз. Изузида! Я воротадиз! Акъуда, акъуда! Къадир, акъуха! Яра! Исмаил! Яра, не сохни, в сторону иди! Кат, катай! Садиз я, садиз я, Исмаил, ё! Сразу! Кат хъия! Кат хъия, Мурди! Я, я. Ингье пуд лагьай соревновательный югъ чна акьалтӀарна. Соревнованияр лап хъсан дережада проходить хьана. Пудкъан соревнованияр куьтягь итогар ихьтинбур хьана. Мини-футбол. Первое место кьуна Герейхановский среднеобразовательная школа номер 1. Второе место Юхаристальская среднеобразовательная школа. Ва пуд лагьай чкани Алкадарская средняя школа.